Welcome, dear student. How are you? I hope that all of you are fine. شلونكم أعزائي الطلاب؟ إن شاء الله تكونون بخير. Today we have a new lesson. Open your book on page 48. Unit 6, Lesson 1. My mom's birthday. بمعنى عيد ميلاد أمي. In this lesson we will learn the members of family. بهذا الدرس راح نتعلم أفراد العائلة. مثل ما نلاحظ هنا بالصورة الموجودة في وسط الصفحة، عندنا حفلة عيد ميلاد، وهاي الحفلة مجموعين بها كل أفراد العائلة، واللي راح نتعرف عليهم واحد واحد. Unit 6. Track 66. Listen, look, and say. يعني شتسوون؟ تسمعون وتأشرون بالكتاب وتكررون من بعده ورا ما تسمعون. Huda. Sister. Brother. Mum. Dad. Grandma. Grandpa. Uncle. Aunt. Cousin. طبعا عندي هنا ملاحظة كلش مهمة، اللي هي ال uncle وال aunt. نقدر نستخدمها بالإنجليزي بشكل عام، يعني ال uncle ممكن تجي خال أو تجي عم، اثنيناتهم يصير، وال aunt ممكن تجي خالة أو تجي عمة، همين اثنيناتهم تصير. وبهاي الصورة راح نتعرف على أفراد العائلة ونعرفهم بشكل أكثر وضوح ودقة. عندي ال grandma، grandpa، mom، dad، uncle، aunt، brother، sister، cousin، اللي هم الأقارب أو أبناء العم، أبناء العمة، أبناء الخالة أو أبناء الخال. Now let's back to our book. At the bottom of this page عندنا لعبة بأسفل هاي الصفحة. يقول لي play a game, ask and answer. عندي هنا 5 شخصيات منطيني إياها، والمطلوب إنه أعرف من هم ذولا. Okay؟ لذلك راح أسأل هنا مجموعة من الأسئلة. نشوف هنا هادي دا يسأل دينا Who is this؟ فش مجاوبة هي؟ It is her grandpa. Who is this? It is her grandma. Who is this? It is her mom. Who is this? It is her dad. Who is this? It is her aunt. المرة السابقة أخذنا الأرقام من 1 لل20 وراجعناها وحفظناها زين، بس هالمرة راح نكمل الأرقام وناخذ الأرقام من 20 لل30. عندي 20، 21، 22، 23، 24، 25، 26، 27، 28، 29، 30. Hello. Hello, friends. Do you want to play a game? Look over here. I'm going to write some numbers on this whiteboard and you'll have to guess them, all right? Here they come. When you know the number, say it out loud. Which number is this? That's it! It's number 20. 20. Well done! Let's try another one. See who guesses it faster. And this number is? Yes! Number 21. 21. Let's see how well you do with the next one. Do you know which number is this one? Sure, it's number 22. 22. Will you figure out the next one? And this one? Way to go! It's number 23. 23. Let's try the next one. Which number is this? That's it! It's number 24. 24. Let's see if you know which one comes next. Let's see. This number is? Yes! It's number 25. 25. And the next one? Which could it be? And this one? Which number is it? Good. This is number 26. 26. Will you guess the next one? Which number is this? You aced it! It's number 27. 27. You're doing great! Which number have we got here? So good! It's number 28. 28. Let's see how well you do with the next one. Do you know which number is this one? Sure! It's number 29. 29. And the next one, will you know which one is it? What is this number? Well done! It's number 30. 30. You did great! 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Well done! Bravo! Now open page 150. افتحوا صفحة 150. شو يقول لي؟ يقول لي read and write the numbers. يعني شنو؟ نقرأ الجملة ونكتب الرقم اللي يناسب الحل. عندنا هنا أفراد العائلة كل فرد منطي رقم، فهاي الأرقام احنا لازم نوزعها بالمربعات اللي تناسبها. عندي مثلا number 1 يقول لي he is my grandpa. ال grandpa يا رقم يما مكتوب يما رقم 5، إذا ننزل رقم 5 بالفراغ. وهذا هو الحال بالنسبة للباقي. أما بالنسبة للتمرين الثاني، يقول لي look and tick، صح أو غلط، يعني نخليه حسب الجملة اللي عندنا. عندنا بالصورة نشوف مجموعة من الأشياء، فإحنا ايش حنسوي؟ راح نقرأ الجمل ونشوفها إذا تطابق الصورة أو لا. إذا موجودة هاي الأشياء اللي راح نقراها بالصورة نخلي علامة صح، وإذا ما موجودة نخلي علامة خطأ. مثلا عندنا number 1، يقول لي I can see three flowers، يعني بالصورة نشوف اكو ثلاث وردات، صح لو غلط؟ نشوف إذا موجودة اكو ثلاث وردات بالصورة نخلي صحيح، وإذا ما موجودة نخلي غلط. وهاي هي الثلاث وردات، هي عنها موجودة بالصورة، فنخلي صح. وهذا هو الحال بالنسبة للباقي. والحل راح يكون بهذه الطريقة. أتمنى يكون الدرس سهل وحلو وممتع وبسيط ومفهوم. I hope that everything is understood. Thank you so much.